Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay hato'o ksolok tinan foun ba komunidade xinés iha Timor-Leste ne'ebé mak selebra tinan foun. Iha tersa semana ne'e, komunidade xinés iha mundu, inklui Timor-Leste, selebra tinan foun. Nune'e iha ámbitu selebrasaun ne'e, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, hato'o ksolok tinan foun ba komunidade xinés ne'ebé festeja tinan foun iha Embaixada Xina. Komunidade barak loos ne'e atu selebra, festeja sira loron boot, i husu boot ba Na'i Maromak tulun ita hotu-hotu. Hanesan ita hatene katak Amu Papa rai hela liafuan di'ak ba ita hotu, fraternidade umana. Katak iha loron saida de'it ita festeja hamutuk nu'udar ema. Ne'ebé ha'u mai hato'o ha'u-nia boas festas ba señora embaixadora, ho nia ekipa, nune'e mós ho komunidade xinés sira maka iha Timor-Leste ne'e. Iha oportunidade ne'e, Embaixadora Xina iha Timor-Leste hato'o nia dezeja tinan foun ne'ebé prósperu ba entidade hotu. Today is the first day by Chinese calendar. I wish all the Timor-Leste friend good luck for New Year. Molok selebra tinan foun xinés nian iha Timor-Leste, antes ne'e mós organiza atividade oioin hodi simu tinan foun. Adérito Ximenes, Agostinho da Costa, GMN.